Ces zoo nkaus sab sab thiab yog kuv niag hluas nkauj txawm khooj rau kuv ces tsaug zog. Thaum no hluas nkauj tsaug zog rau yus xub ntiag ces kuv txawm muab nws xuas mis na. Tib tug mis zoo zoo nkaus dawb paug, muab nws xuas mis ua cas nws tsaug tsaug zog ces ob lub mis pas npaws. Ces thaum no mas yus qau tawv tiag tiag lauj, daim niag lag zeb loj loj thiab ces kuv txawm xam pem xam nrad tsis muaj neeg na yom. Ces kuv txawm cia muab nws hnia na, kuv muab nws hnia ces kuv hais tias, no cas koj tsaug zog luaj? Nws hais tias twb yog sab sab thiab mob mob ruam. Ces kuv txawm muab nws xuas mis na, ces kuv cia cev tes muab nws sab tes xuas kuv rab qau, thaum no qau los tawv ces kuv txawm hais nws tias kuv ais ib teg no na. Ces thaum no yus niag hluas nraug hnub nyoog 20 tawm xyoo lawm thiab. Ces no kuv niag hluas nkauj no txawm tias tsis tau ais dua tsam mob no na. Ces kuv txawm hais tias kuv maj mam xwb na, ua nkauj ua nraug nyob ua ke koom zos li no, es koj tsis kam rau kuv koj tseem kam rau leej twg no na yom. Ces thaum no muab nws xuas xuas ces ua nws pob tais ntub tag thiab na, pob tais nkos tas lawm. Ces kuv thiaj li cev loo tes los mus xuas rau hauv nws lub nceb ho ua cas tib lub mis dawb paug mos nyoos na. Thaum no kuv muaj hnub nyoog 21 xyoos tiam sis xyov cas yuav mus tag ruam tag npaum li tiag. 21 xyoos tsis tau ais ib teg paum li lawm. Ces zaum no yog thawj thawj zaug xwb ces ntshe nws los yeej ntshai thiab yus los yeej ntshai thiab na yom. Wb pw rau daim niag lag zeb, ntug niag dej ntawd loj loj dav dav, ces daim niag lag zeb ntawd mas tshav kub kub os. Ces yeej no no thiab ces wb txawm los zaum rau ntawd pw rau ntawd kom no tiv tshav kom txhob no no wb heev heev no na. Ces thaum no wb txawm pw ob tug niag zoo cas rau ntawd ces kuv txawm muab nws hle nws lub niag ris na. Hle nws lub niag ris ces kuv txawm muab nws nrhab ceg hlo, tib lub mis loj loj o wv, dig tuab tuab tag zog na yom. Ntuj, ob sab di mas tib tug lub mis liab ploog, ho tus me kaus txuas los nws tib tug me o wv pham phoob. Ho ua cas yuav ntxim qab tag npaum no thiab, tiam sis xyov yuav ua cas thiab los thaum no mas yus yeej tshee los tshee ntshai los ntshai nrog thiab na. Ho xav los xav sim xav paub xav ua hais tias seb zoo li cas no na. Vim rau qhov nyob rau lub sij hawm ntawd mas peb tsis tau muaj tej niag hnab yas no los tiv thaiv thiab. Yog koj ua tus twg lawm no ces ib tsam muaj me nyuam ces yeej kawg yuav xwb no na, ces yus ntshai ntshai aim poj niam aim hluas nkauj thiab na. Ces thaum no yus loj tiav hluas nraug li no lawm ces yus xav, yus yeej ntseeg tau hais tias yog yus aim tus no na, yog nws muaj me nyuam no ces yus yeej yuav tau mas yus thiaj kam ua na. Peb txiv neej muaj tej tug tais tais caus ib yam li yus thiab. Ib co mas hnub nyoog 14 13 13 xwb mas lawv twb yeej muab lawv rab phom los siv ua ntu zus los lawm. Tiam sis nyob li ntawd kuv mas yeej hais kiag tias yus niam yus txiv los yeej txom nyem tsawv thiab. Lawv tsis muaj ib teg nyiaj es yuav muab coj mus kho tus no tus tod no na. Thiab poj niam kuj tsis yog ib yam khoom yuav siv ua si es ua luag lub neej pua. Luag tsis muaj chaw nyob, muaj tej thaum muaj teeb meem rau luag lawm no ces luag yuav nkaum rau tej me qab no, nyob rau tej qab txhab lossis nyob rau tej tsev taws tsev hoob xim no na yom. Ces kuv yeej yog ib tug txiv neej uas yeej hlub poj niam thiab na. Ces tos laus tag li no tsis tau ib teg paum los vim yog txoj kev ntshai thiab txoj kev txim txiaj thiab txoj kev hlub tshua txog ib tug poj niam lossis ib tug hluas nkauj na yom. Ces thaum no yog thawj teg ntawm yus xwb na. Ces thaum no kuv qau tawv tawv, ho ua kuv me taub hau qau tej me phem zov nyas ces twb yeej tawm ua ntej tag, ua taub hau qau ntub ntsuav ces kuv txawm muab nws nrhab hlo ceg. Ua cas ob sab di liab ploog li lub me paj taum mog ntag. Ces kuv muab nws tsij loo rau ua cas tsis laib, ces kuv txawm ib hov ib hov dhau plaws los ua cas kua txias txev thiab. Thaum no yus rab niag noov los yeej ntub ntsuav na yom. Ces kuv tias ua cas tsis laib na no na, ces nws txawm txaj txaj muag thiab ces nws txawm muab nws txhais niag tes vov qhov muag no na yom, nws pw niam ntxeev tiaj thiab. Ib xoom ib xoom siv zoj zog, ib xoom siv zoj zog, teg thib peb kuv siv zog ntso ntag na. Teg ua nws nkag nplho rau ces yeej ua rau kuv rhiab ib ce, rhiab kav qau thiab rhiab taub hau qau ua zom ua zaws. Vim rau qhov thawj teg ntawm yus xwb thiab ntawm hluas nkauj xwb ces zawv zawv yus rab qau thiab. Xav ua yus taub hau qau ces kaus mom hle hlo lauj. Ces thaum no ib xoom ib xoom ua tau taub hau qau hlwm hlawv hlo, taub hau qau plhem kiag plhem kiag los mus. Ces tau luag tej hais tias taub hau qau plhem no los ntshe zeg los yus mam paub na yom. Ces ua cas thaum no kuv ib xoom siv siv zog ib xoom siv siv zog mas kuv niag hluas nkauj mas ntsaj hlawv hlo no na, ces siv zog ntso ntsaj siv zog ntso hlo thiab. Ces thaum no ces kuv pom tej me kua ntshav kua faj siv tawm ua zog ua zaws ces kuv txawm hais tias, ua cas hais zaum no no na ces wb tug twg los tug ntshai thiab na. Thaum no tsis muaj kev kawm tsis paub hais tias xyov poj niam es zoo cas txiv neej es zoo cas li na. Thaum no los kawm ntawv ruam ruam kawm ua aj thiab ces kawm tsis tau thiab ces no kawm tau hoob peb hoob plaub xwb ces twb tsum lawm no. Ces no kuv txawm siv zog ntsos siv zog ntsos tshum siv zog ntsos tswm ho thaum no ces rhiab kav qau thiab rhiab qab noob qes tiag tiag li los. Ib tswm ib tswm nyom hlawv hlo ua cas ob nyuag ib nyuag pliag zoj tsis ntev tiag. Ua rau kuv cov me kua hauv zoo kuv dim kiag ib pag zis los mus. Thaum dim no mas ntuj, koj yuav txiav los yeej txiav tsis laib mas no tseem zoo nyob thiab tawm ceev tshaj thaum koj dim zis ne yom. Ub, thaum no ces thawj teg xwb ces yeej ua rau yus hauv siab dhia nrov tib toog na, ho plawv suav nres thiab ntag lais. Ces thaum no ces kuv siv siv zog ces hluas nkauj ntsaj hlawv hlo ntsaj hlawv hlo ib nyom ib qho ib nyom ib qho, ua nws ntsej muag hnyav tag ib ruam ncauj ib hnyav ib hnyav ntsej muag puas tag thiab. Ho yus mas zoo zoo nyob ib ce xob txoob ntxiag xwb na yom. Ces no thaum no mas kuv muab aim aim ceev ceev tag es kuv cov kua los tag ces kuv txawm rho hlo los. Rho hlo los tib rab me noov ces thaum no ces yus lub me taub hau, yus lub me kaus mom tsis los npog yus lub taub hau lauj. Tib rab me los mov kuam raws, los kua taum paj raws xwb. Kuv tsaws nkaus nram kuv lub no kuv yav kav qau hlwm hlo kuv daim tawv los mus npog kiag kuv lub taub hau qau. Los ua cas nws hlwm hlo rov qab rau nrad lawm. Kuv rov qab hlob kiag nrad los mus los ua cas nws hlwm kiag rov qab rau nrad ces yeej ua yus rhiab rhiab yus yav kav qau thiab thaum no rhiab taub hau qau tshaj plaws, rhiab yus ob lub noob qes kawg nkaus thiab na. Thaum no ces sib aim thawj teg tag li no xwb ces no kuv txawm nug nws tias puas mob no na. Ces nws tias mob mos, mob los mob ntsim los ntsim, cuag quav txob ntsim xwb mos. Kuv tias yog quav txob ntsim xwb ces ib pliag ces zoo lawm. Ces nws txawm xa tib ntseg rau kuv, nws txawm rau kuv tias, ub, yog koj txaus ntxub tag npaum. Kuv txawm hais tias txaus ntxub cas na, kuv paub tias koj los tsis tau sim, kuv los yeej tsis tau sim thiab. Zaum no yog thawj thawj zaug uas wb nce rau ntuj ceeb tsheej na, es koj hnov zoo li cas xwb na. Ces nws hnov tias kuv ces hnov tau tias pob tais nkos ntsuav ho mob los mob ntsim los ntsim, no tsis pom qab rau siav rau pa rau qhov twg li no na. Ces ua cas thaum yus cov kua tawm los mas zoo nyob, tab sis thaum uas tsis tau tawm los na yom, ces yeej ua li nws hais na, yus peb thawj teg txiv neej es aim hluas nkauj los yus yeej mob thiab na yom. Yus yeej mob yus tej me kav qau ntxais zom zaws ho rhiab rhiab taub hau qau, vim rau qhov yus los yus tsis tau aim poj niam, ho poj niam los tsis tau aim hluas nraug thawj teg li thiab na. Thaum no zoo yam nkaus li txoj kev uas koj mam yog tus tho tshiab, ho yus los yeej tsis tau tho dua, yog thawj thawj zaug uas no xyaum tho kev xwb na yom, ces yeej ua rau yus sab ntsuav thiab na. Ces thaum no wb sib aim tag ces wb txawm muab cov niag ntses coj los saib saib tau tej tug tej tug, cov loj luaj nkaus ib xib ib xib thiab na, thiab mus deb deb rau puag nrad lawm mas no cov ntses no mas thaum nws tuag kiag ntawd no ces ib txhia ces yeej ntab, ho yog koj mus nyob rau qhov dej ceev ceev tod no ces no koj cug ces koj yeej tha thaum ntawd, tsis tha thaum ntawd ces mus rau cov pas loj lawm, ces tog lawm ces koj tsis keej luam dej ces muab tsis tau na. Ces laib ntau tsaws thiab ces wb txawm hais tias tshaib tshaib plab ces los noj su seb lawv puas kam no ces peb mam rov qab tuaj dua no na. Ces wb txawm los txog ces lawv twb muab ntses ci ua zoj ua zaws lawm. Ces ib niag phooj ywg txawm hais rau kuv tias ub thaub, no kuv pom ib tug ntses loj tsawv tab sis muab tsis laib, wb mus muab no na yom. Ces nws txawm tuav kuv tes thiab ces wb txawm mus rau pem ntawm qhov niag peb ci ci ntses ntawd dua pem toj muaj ib lub niag pas. Wb mus txog rau pem ces nws txawm rau kuv tias, ua thaub, cas pas tas kuv pom koj aim hluas nkauj zoo nyob luaj no, kuv mas qau tawv tiag tiag es koj aim puas zoo nyob no na. Kuv tias ua koj niam pom ntag. Pom mas, kuv thiab kuv hluas nkauj wb tuaj na ces hluas nkauj tseem lawv qab. Ces no kuv ua ntej zog ces kuv xam tuaj pheej xam pheej xam tuaj nram daim lag zeb na ua cas neb sib aim rau saud. Mas koj mas pob tw mas nthawv mos mos nthawv mos mos mas kuv qau tawv tiag tiag kuv ua tsis tau li. Ces thaum no kuv luag luag rau nws na yom, kuv txawm tias, tawv ces kuv ua mas nyias muaj nyias hluas nkauj ne no na. Ces nws txawm tias, ua es puas ntshai na? Kuv tias seb koj puas xav tias koj yuav tau xwb mog. Peb txiv neej mas yog tus twg peb kam ua mas peb yeej paub tau hais tias txawm nws txhom peb yuav los peb yeej yuav tau mas peb thiaj kam ua thiab os no na. Ces nws txawm tias, kuv nyiam tsis tag heev tiam sis mas ua tso, yog hais tias muaj me nyuam ces yuav, tsis muaj ces kav chawj no na. Ces kuv tias, koj tus ntses loj nyob twg na? Tias, kuv coj koj tuaj tham qhov no xwb a, seb koj aim hluas nkauj puas zoo nyob, yog zoo ces kuv yuav aim kuv tus thiab no na. Ces nws mas hnub nyoog qis tshaj kuv, ntshe hnub nyoog 17 18 ntawd xwb. Tiam sis thaum no peb phaum niag hluas no mas phaum niag tag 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 zog na yom. Tsis zoo lawv cov hluas tam sim no, lub nyoog 7 8 xyoo 10 xyoo xwb mas twb mus pov pob tham hluas nkauj. 13 14 xyoo ua qau nyuam qhuav pib tawv xwb mas twb tham twb muaj hluas nkauj aim lawm no na. Ces thaum no ces kuv txawm tias yog koj kam thiab ces ua xwb mog. Ces thaum no peb tshuav peb khub hluas nkauj hluas nraug. Ces no peb no wb txawm tham li no na. Ces nws tias puas mob na? Kuv tias ub yeej xav ua mob ntsim hlua thiab os, tiam sis ua yus ib ce mas no xob txoob tag ib ce mas ua pob qa kaws tag thiab hos, zoo nyob kawg thiab. Ces thaum no wb txawm sib tham sib tham tej niag kev sib ua kev sib txiag no na yom. Ces ntshe nws los tsis tau ua ib teg li thiab los lam sib tham, tham es qhov yus tau tshaj plaws ces yog tib qho kov mis xwb na yom. No yav tag los kuv yeej tham tham hluas nkauj lawm tiam sis kuv tsis tau ua ib teg li os. Kuv tsuas yog pheej kov zuaj nws tej mis ntawd xwb. Xoom xuv ces muab nws hnia npuav qhov ncauj xwb. Tiam sis thaum koj muab lawv npuav kiag qhov ncauj lawm koj yeej ua tsis tshua tau koj rab phom lawm. Tab sis ho xav txog kiag tias ua, kuv muab nws ua tag nrho nws txhom kiag kuv yuav ces kuv kawg tuag xwb no ces, yog koj yog yus tseem muaj qhov no ces ua rau yus rab noov muag nthav lawm thiab no na. Ces thaum no wb sib tham ob peb nyuag lo li no ces no kuv txawm muab nws npuaj npuaj xub pwg hais tias, ua, yog tias muaj ces wb yuav poj niam xyoo no no na. Ces nws txawm tias ua ces ua xwb tiag. Ces wb txawm rov qab los nram no. Los txog ces ci tau cov niag ntses siav ces txawm noj ntses noj mov. Noj noj mov tag ces no kuv txawm hais tias peb puas mus yos ntxiv na. Ces kuv ib niag npawg txawm rau kuv tias, thov, deb deb, xyov zeg no cov ntses loj ntshe tog tag lawm. Kuv tias tog tag ces peb kuj ua npau pas mus yos thiab mus xauj seb puas muaj xwb las. Thiab peb mus puag nram tej dej puag nrad zeg no ces dej ceev ceev ces tej tug ntses loj ces mus deb heev, peb caum tsis tag lawm. Tiam sis peb tsuas yog lam mus ib vuag dhau puag nrad rov qab los, es pom tsawg tus khaws tsawg tus xwb ces peb yuav los mus tsev ib tsam tsaus ntuj no na yom. Ces no nkawd txawm tias ua ntawd los tau no ces peb txawm mus ces nyias mus nyias ib khub ib khub os ces rov qab mus txog nram daim niag pob zeb uas kuv niag hluas nkauj wb sib aim rau nrad na. Ces tshav tshav ntuj thiab ces peb txawm zaum ua zaum ua zaum rau nrad. Ces thaum no kuv ib niag phooj ywg na, ib niag npawg nkawd txawm tias, no neb tseem so no ces pais wb mus nrad soj, puas muaj, yog muaj ces neb mam tuaj, ho tsis muaj ces kav liam no na. Ces kuv niag npawg ntawd no txawm mus rau nrad thiab coj nws tus hluas nkauj lawm ces tshuav kuv niag npawg uas pas tas nws coj kuv pais noog na yom, tshuav peb plaub leeg zaum rau saum daim niag lag zeb. Ces nws txawm txiav txiav muag rau kuv no na, nws txawm tias kom wb muab ob niag hluas nkauj ua rau saud no na yom. Ces kuv txawm luag luag thiab kuv txawm ib nyuag txiav muag rau nws na. Ces no thaum no ces kuv txawm xub ua rau nws saib ntag, kuv txawm muab nws puag kiag tias puas no koj na. Nws tias no hos, no tab sis tshav tshav ntuj tuaj es zoo nkaus twb sov so lawm. Tab sis yus ntub ntub li no ces yus los nte tshav ntuj li no ces no ncho ncho pa thiab yom. Ces thaum no ces kuv muab nws npuav kiag qhov ncauj ces kuv tias ua ib teg yom. Nws tias ua koj tsis txaj muag ntag. Ces kuv tias txaj muag tsi na, nkawd los twb hluas nkauj hluas nraug ne. Ces thaum no kuv niag npawg niag phooj ywg ntawm no niag hluas nkauj tias ua nkawd xu siab tiag tiag no na. Ces thaum no kuv niag npawg khawm nkaus tias nkawd twb ua ces wb ua thiab. Ces thaum no ces nkawd txawm sib khawm rau sab tod wb sib khawm rau sab tom no. Kuv npuav kiag kuv niag hluas nkauj ces qau tawv li tawv ces kuv txawm hle hlo ris na, muab nws lub niag mis thwm hlo los, tib lub niag txiv mis liab ploog ho mis o w. Ces kuv txawm yaim kiag na yom, yaim kiag ob lub niag txiv mis ntawm no, ob lub niag taub mis ntawd. Ces yaim ces ntxais ntxij ntxej ntxij ntxej ces thaum no ces nkawd ntsia ntsia wb ho wb ua li cas nkawd ua li ntawd thiab ntag lauj. Kuv rov qab muab nws nrhab hlo ceg ces thaum no kuv rig hlo kuv rab niag hnoov rau, ces kuv niag hluas nkauj cia li ib hnyav thiab nws cia o, maj mam mas no, koj yuav tsis txaj muag rau nkawd li tiag no. Ces thaum no ces xyov nkawd sib tham nkawd li cas lauj, thaum no ces yus tsuas no txog hauj lwm na yom, hauj lwm nce tes lawm ces yus ua yus qhov xwb na. Ces thaum no ces kuv yeej muab nws tais nkaus tuaj hauv qab kuv pw los rau saum toj, ob lub mis ces yeem lub qhawv rau ntawm uas kuv ob sab xub ntiag, ob sab nrob thiab ntag. Ces kuv muab nws nthawv mos mos nthawv mos mos xoom hlawv hlo ua cas nrov nplij nplij nplaj nplaj. Ces thaum no kuv niag npawg no los cas ruam ruam thiab lauj. Nws muab nws niag hluas nkauj txiag txiag ua cas txiag tsis nkag thiab, ntshe tus twg los tus thawj teg thiab xwb na yom. Ces nws txawm rau kuv tias npawg cas tsis laib li no. Ces nws niag hluas nkauj ces yeej pos qhov muag xwb os, muab lub niag tsho saum toj coj los muab pog qhov muag na, nws txaj txaj muag na. Kuv txawm tias siv zog me ntsis mas twb koj ncaj hno kiag kom no to lawm hauv mas, peb yeej pw sib ze xwb ne, daim niag lag zeb xwb na. Ces nws txawm muab nws twb kiag rau na, ces nws tej xoom tej xoom ua nws nkag plho rau ces nws niag hluas nkauj ntsa hlo, o, koj cas rau kuv na, ho muab rau los, o no na. Ces thaum no no ces nws niag hluas nraug hais tias o twb laib lawm no na. Ces thaum no ces nws ua tib lub me qhov ncauj ntev ntev zoo nkaus xuav kauv ho hlo los hlo ho ntsaj los ntsaj thiab ntag lauj. Ces nws ces ua pa hlob pa yau ho no rau siab ntso, nrov txij txij txej txej nplij nplij nploj nploj saud thiab. Ces thaum no ces peb ua cuag qav sib nce qav sib tsuam thiab xwb lauj. Tus twg los tus liab qab kav ceg liab vwj vog xwb na yom. Peb sib aim ua ke rau saud mas o, cas yuav mus zoo thiab yuav mus qhav tag npaum no. Ua cas thaum no ces kuv muab kuv niag hluas nkauj nyom hlawv hlo ob peb teg, kuv xuab kiag ntawm nws tus qaum kaus txuas ntawd, vim rau qhov kuv mas kuv yeej ntsia ntsoov thiab tiam sis hluas nkauj lawv yeej txaj muag thiab na. Ces hluas nkauj yeej muab no txhais niag tes coj los mus pos qhov muag ib sab, tab sis pos khoob khoob. Ces kuv yeej ntsia ntsoov kuv rab qau nkag rau hauv, ces lub me qhov me me, zam zam koj rab qau yeej tsis pom khoob qhov twg na. Ho nws tus me kaus txuas mas npuav nkawd nkaus npuav nkawd nkaus koj rab phom koj rab qau na. Ces thaum koj teb nyom teb nyom mas nws ib ceem ceg ib ceem ceg thiab. Ces kuv txawm muab xuab tsuag tsuag xuab tsuag tsuag rau ntawm tus no qaum kaus txuas ntawd. Ces nws cia li hlo los hlo ntsaj los ntsaj ho ib rua ncauj ib rua ncauj, ces nws cia li tuav kuv khov khov na. Ces nws cia li o o o no na. Ces kuv txawm xuas kiag nws tej me kav tes ntawm tej me caj npab ntawd, ua cas no tej me caj npab ntawd ces pob ces ua daim raws thiab lauj. Ces kuv thiaj xav kiag tau tias ua ntshe poj niam zoo ib yam yus thiab no na. Ces thaum no yus siv siv zog qoj nws li los ces yus li yuav los thiab na yom, ces kuv yeej siv zog ntso ntag na. Muab nthawv mos mos nthawv mos mos mas ntuj, thaum no nyom kiag nyom kiag ib tshwb ib tshwb cuag npua tshwb av, ces kuv cov niag kua los tag nrho rau. Thaum no ces pw kiag saum hluas nkauj plab so kom los siav tso, ua pa sib haum tso na. Ces thaum no ces so zog xwb ces kuv txawm thau hlo kuv rab niag qau tib rab me ntseg ntsees, ho tib rab loj loj na, ces yeej lo yus tej me mov kuam daws xwb. Ces no thaum no ces kuv niag npawg sab tod ces siv zog ntso nrov nplij nplij nploj nploj nplij nplij nploj nploj na. Ces o kuv ntsia nkawd mas yeej qhav kawg nkaus thiab. Thaum no mas nws mas rau siab ntso ua nws qhov hauj lwm ho ua pob tw mas hmlo, tej niag hmlo tej niag su tej niag hmlo tej niag su xwb na yom. Ces thaum no ces kuv zaum rau pem toj ces kuv txawm tias siv zog zog mas, ces niag hluas nkauj txawm tias tsum na, siv zog tag npaum lawm. Ces nws ob peb nyom tag nrho ces thaum no ces xav ua nws hwm si lawm thiab lauj. Nws cov kua los ces nws ces o o o o no na. Ces nws cov niag, nws lub qhov ncauj ntawd mas xyov hlo los yog ua dab tsi. Mas ntuj, yus ntsia nkawd yuav cas zoo nyob thiab. Nws aim tag ces nws txawm thau hlo los ces nws txawm hais rau kuv tias npawg, ua cas tsis mus haus na? Ces nws yav niag kav qau ntawd los yeem tib yav niag uas liab ploog thiab na. Aim hluas nkauj thawj teg cas yuav qhav tag ib sim neej li. Ces nws thau hlo los ces o yog thaum no ces hluas nkauj ces xa ua zis txiaj txev thiab, qhov niag chaw nkawd pw yeem ntub tag li pas tas wb aim wb thawj teg thiab ntag. Ua cas thaum no ces sib aim tag ces tus twg los tus aim tag zoo nyob na yom. Ces ua peb twb tsis tau hnav ris tsho ces no kuv ob niag npawg, ob niag npawg no mas npawg Hmoob Xyooj thiab nws coj nws tus hluas nkauj mus saib ntses puag nrad ces nkawd twb ho los. Los txog ces nkawd los txog puag nrad ces nkawd ntsia ces peb liab qab plwb ploog, thaum no peb nyuam qhuav sib ua tag na. Ces nkawd cia li los tsuag tsuag los tsuag tsuag ces peb mam sawv los hnav khaub ncaws ua zom ua zaws. Ces kuv niag npawg no txawm tias ua nej ua dab tsi na? Ces peb ces sib tw luag zom zaws tus twg tus tsis pom qab qhia na yom. Ces no rov qab nug tias los nej ua dab tsi na has, cas nej ho muab ris tsho hle tag na? Ces kuv niag npawg uas pas tas nug nug kuv ntawd na thiab peb sib aim ua ke ntawd nws txawm hais tias twb yog peb khaws ntses peb cov ris tsho ntub tag lawm peb muab nws hle ziab ntawm cov pob zeb no kom qhuav, es no ziag no qhuav zog lawm ces muab los hnav xwb a no na. Txawm tias dag os, cas nej hle txhua tus lawm. Ces kuv txawm luag luag ces kuv txawm tias a, hais tsis ziag no ces hais tsis nrhiav kev lom zem xwb lawm a. Yus twb coj yus hluas nkauj thiab ces yus kuj ua thiab mos, ua no ces qhav kawg zoo nyob thiab os. Txawm tias ub yog ntawd ces no kuv ua thiab no na. Ces thaum no mas nyias muaj nyias hluas nkauj os, ces kuv txawm tias a yus coj yus hluas nkauj ces yus kuj ua yus xwb. Ces thaum no ces ntshe nws qau tawv heev nws cheem tsis tau nws tus kheej thiab na yom. Nws tias tsuag tsuag yog ua yog lawv twb ua tag lawm no. Ces no nws niag hluas nkauj tias ho yog txaj muag na, txaj muag coob tag npaum. Ces nws tias tsuag tsuag mas los ceev mas. Ces nws niag lag zeb ntawd ces zaum no peb twb zaum zaws saud twb yuav puv. Ces kuv txawm hais rau kuv niag hluas nkauj tias los los tim no, nkawd tsis tau aim ces cia nkawd sib aim ntawm koj es los wb nres tim no no. Ces thaum no nws hais tias yog kuv tsis tau aim ces mus txog tsev ces kuv qhia lawv ntag hos. Ces kuv txawm tias o yus hluas nkauj ces yus kav tsij aim yus mog, nim muaj leej twg txwv yus na. Ces cia muab nws niag hluas nkauj txhom hle ris tsho tsuag tsuag ntawd. Ces nkawd mas ntshe nyias yeej muaj nyias hluas nraug los lawm na yom. Nyias yeej muaj nyias hluas nkauj hluas nraug dhau los lawm ces ua cas pw nthi ntawd xwb. Ces no nws cia ntxig kiag nws rab qau rau ces hluas nkauj ces no yeej hlo li hlo thiab xwb ntag na. Tib tug me pob tw liab ploog paum o w, tib lub me paum tuaj plaub tsawm tsawv, ho tib lub me paum o w thiab. Ces nkawd sim zog ntsos sim zog ntsos ntawd ob peb teg tag nrho ua cas nws muab niag hluas nkauj khwb nkaus, rub kiag lub niag pob tw tsa siab siab. Ces nws txhom coj kiag rau ntawm cov niag pob zeb na yom. Ces nws ib tswm ib tswm ntawd xa pob tw tej niag hmo tej niag su tej niag hmo tej niag su ho cas kev aim kev xuas mis rau tod. Kuv mam xav tau tias ua niag npawg no es nws aim hluas nkauj los lawm ho cas nws keej tag npaum ne. Nws xa tom pob tw tuaj mas xa hluas nkauj mas mis mas pov rhawv rhees xwb tiag. Ces thaum no nkawd sim zog ntsos sim zog ntsos mas xa ua yus nyob tom qab no na yom. Yus pom nws ob lub niag noob qes mas tej niag nplawm tej niag nplawm mus rau tom niag hluas nkauj ob sab dis paum na. Ces thaum no ces peb cia li nyias nres nyias zom zaws ntawd ntsia nkawd sib txiag na. Ces thaum no peb peb khub hluas nkauj hluas nraug ces peb tau sib aim tag nyob rau nram hav dej niag. Ces ua cas nkawd sib aim hlo no sim zog ntsos sim zog ntsos thaum no nws txog siav qhi mas nws sim zog mas xa nws niag no hluas nkauj mas nkag nrawm nroos nkag nrawm nroos rau no pem no hauv cov niag pob zeb na yom. Thaum no ces nws txawm muab aim tsuag tsuag aim tsuag tsuag ua nws cov niag kua zoo nyob ntawd los. Ces ua cas nws khawm nkaus hluas nkauj ob lub mis ho pw nthi rau saud cuag no aub sib caij saud. Kuv mam xav tau tias ua thaj twg los yeej tau los sav. Ces thaum no nws so kiag ib nyuag pliag ces nws mam thau los nws rab me qau tib rab me ntseg ntsees los. Ces niag no no mas kuv niag npawg Hmoob Xyooj no no mas nws twb no muaj ib tom no hluas nkauj los yog ib tom poj niam los lawm, tab sis mas nws tsuas yog yuav los tau ob nyuag hnub, ces poj niam no lawv niam tais rov qab tuaj caum lawm xwb no na, ces ntshe nws yeej tau tau aim paum los lawm no na yom. Kawg nws rub rhe nws lub niag xav li me rau mas ua yuav tib lub xav li mas tshum tshum lub niag ris tuaj mas xav ua ris mas kwv co xwb. Ces nws hnav rau ces nws niag hluas nkauj mam li hnav khaub ncaws rau. Ces thaum no ces nws no hluas nkauj los yeej xav ntsej muag li ploog thiab na, vim rau qhov tias peb plaub leeg nres ntsia nkawd sib aim, peb mas peb twb ho aim tag lawm no na. Ces ua cas thaum no ces sib aim tag ces no kuv niag npawg ntawm no txawm tias qhav kawg thiab. Tos li niag niam ua cuag li los tej daim lag zeb no mas ntuj zoo sib aim dhau lawm no na. Ces peb txawm los zaum nyias puag nyias hluas nkauj rau ntawm daim niag lag zeb ntawd na. Zaum ces thaum no ntshe hnub twb qaij nroos lawm, mas duab ntxoov ntxoo twb vov luas los rau ntawm lub niag pob zeb peb zaum ntawd lawm. Ces deb deb thiab los yom, ces kuv txawm hais rau kuv ob niag npawg tias npawg, peb mus tsev, tsam pliag tsaus ntuj peb mus tsis txog. Thaum no muaj cov niag teeb nyem uas nyab laj dawb dawb teeb nyem txhua ntawd xwb, ib leeg npaj ib lub niag teeb nyem rau hauv hnab xwb. Ces nkawd txawm tias mus ces mus xwb es no ces peb txawm los taug dej los. Tiam sis ziag no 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 thiab peb khaws ib hnub no sab sab lawm ces tsis tshua xav khaws ntses lawm. Peb rau siab ntso los ib leeg tau muaj, kuv niam thiab kuv txiv lawv twb ev cov niag ntses sib faib tag lawm. Ces thaum no ces tshuav hluas nkauj wb thiab nkawd los yeej ib yam thiab na yom. Ces muab sib faib ces nkawd yeej faj rau los ev hlo lawm, tsam ib chim ces peb nyob ntev ntev ces ntses no tsw tsw quav lawm no na. Ces thaum no peb los ces peb yeej nyias coj nyias hluas nkauj, nyias cab nyias hluas nkauj tes los ntag na. Ces no los txog pem ib nta toj pem no twb yog ntov toj, niag nce nce toj muaj cov niag hav xyoob daj los hav xyoob tuam tswm, thiab puag nram kwj ha mas muaj cov niag no txoob tej niag txhiav ua zog ua zaws txias txias kawg thiab. Tiam sis los txog pem ib nta toj no ces tshuav cov niag hav xyoob lawm xwb, twb yuav nto lawm na yom. Ces kuv txawm tias sab sab ces kom peb so. Ces thaum no peb so, ces kuv ob niag npawg ua ntej mus zaum pem toj, coj ob niag hluas nkauj zaum pem toj lawm. Ces kuv txawm tuav kuv niag hluas nkauj tes wb zaum rau ntawd. Zaum ces kuv txawm tias, o, los ntev tag npaum no ces no so ib pliag rau. Ces peb txawm so zoj, so zoj ib pliag ntshe kaum tawm nyuag nas this xwb ces peb rov qab los. Ces peb los los ua nto toj plaws puag saum roob saum no ces twb yuav nqis los mus rau nram zos. Ces hnub twb yuav poob na, ces kuv txawm tias peb so no ib pliag rau. Ces peb txawm so ces yuav txog tsev lawm ces kuv txawm hais rau kuv hluas nkauj hais tias ua ib teg rau, yuav mus tsev. Tias ho yuav ua txaj muag rau lawv na, koj pom lawv coob coob ntawd na. Kuv txawm nug kuv ob niag npawg tias nkawd neb puas ua na, ua ces ua, yuav txog tsev lawm. Kuv txawm tias ua ces ua xwb tiag no. Ces thaum no mas ntawm txoj niag kev ntawd kuj muaj neeg dhau mus mus los los lawm thiab vim rau qhov peb los txog rau txoj niag kev loj lawm. Thaum no kuv tias yog ntawd ces ua lawm no ces peb txawm nce rau saum qaum kev muaj ob tsob niag xyoob. Ces thaum no ces mus ces kuv pom kuv niag npawg ua tom pob tw tuaj ces kuv txawm tias los los av thiab ces sawv ntsug xwb no. Ces nws tias sawv ntsug ua cas na, mob mob na, koj paub tias paum twb o tag lawm no na. Ces kuv tias maj mam heev mog, twb yuav txog tsev ne. Tos tej niag laus sib yuav heev tag npaum los txoj niag kev sib aim zoo nyob tag npaum no, es ua cas thiaj tsis ua no na yom. Ces thaum no ces cov niag hluas nkauj cia li, lawv cia li cuab ua zaum ua zaws cuab cuab phiaj pem na. Ces lawv khoov zom zaws mus khawm cov niag pob tsag av xwb. Ces no peb cia li hle ris zom zaws sab nram no ces nyias ua nyias tus mas siv li siv zog nram no mus ke ua ke xuas mis. Thaum no yog pw hauv av los ib sam ib ce los av thiab yog txog tsev lawm, tsam tej laus ho no xav phem thiab. Ces yeej yog ua tom pob tw tuaj li no xwb na. Siv zog ntso siv zog ntso ua tom pob tw tuaj mas nkag tob tiag tiag. Kev sib aim no aim tom pob tw tuaj tseem nkag tob tshaj qhov nws nrhab ceg es koj ua hauv xub ntiag na yom. Ces thaum no peb ua tiav ces peb txawm los. Ces ntuj, ua cas xav tias ua nkauj ua nraug zoo tag npaum no, ces nws yeej kawg sib yuav xwb. Thaum no peb sib aim tag zoo nyob hnub no kuv muab kuv niag hluas nkauj aim tau peb teg mas xav ua yus qab noob qes mas rhiab tag li na. Ib chim los pw mas ua yus taub hau qau los rhiab, kav qau los rhiab, qab noob qes los rhiab tag li. Xav tias ua sib aim thaum aim mas zoo zoo nyob, aim tag mas muaj ib qho xu xu siab thiab. Ho tseem ua nim no rhiab yus tej no tag npaum no thiab. Yuav twb kiag tau ib niag poj niam nrog yus nyob ntshe ua li no tas hnub tas hmo ntshe rhiab heev no na. Ces thaum no yus kuj xav yus ib zaj niag txawv txawv xu siab ntsuas li no thiab tab sis mas no ua cas lub caij lub nyoog dhau ntug zus los lawm ces thaum no yus muab nws yus niag hluas nkauj no aim heev na yom. Ces tom qab no ces zoo nkaus tsis hnov rhiab lawm, tsuas hnov zoo zoo nyob kuam rhawv rhe kuam rhawv rhe koj yav me kav qau kav zoo nyob xwb na. Thaum no ces wb sib tham los tau ib lub xyoos. Ces thaum no nws muaj nws hluas nraug thiab los xyov yog ua li cas, peb peb khub ntawd ntawd no ces los txog nruab nrab xyoo xwb ces kuv niag npawg Hmoob Xyooj nkawd cia li muaj me ab ces nkawd cia li sib yuav lawm. Ces kuv niag no ces los txog thaum peb caug ntawd peb noj peb caug tag xwb ces nws cia li mus caum nws niag Hmoob thiab na. Thaum no yus nco yus tus hluas nkauj ces nco nco yuav luag noj tshuaj ob peb lwm, vim rau qhov zoo nkaus thaum no yus muaj nws ces zoo nkaus li yus kaj kaj siab, hauv lub ntiaj teb tsuas muaj nws tib leeg thiaj ntxim yus siab xwb.